Vallai, av di dhe amen, nahi nam tu ju të gojina mare qaven, tu i dalen edukacija. Pra dhe në mare qave, av di dhe, në gjanen të shunen. Në gjanen të shunen unë. Sa so tu gjan gjan të kande të dade, në gjanen. A mare qave, av di dhe, gjanen so gjanen të keren. Gjanen samo të diken. Ako ka diken u petute, on da ka keren. Ako na ka diken u petute, on da ka keren. Molin Allahi të barak e vëtala, të doresol i polka, so mangav të vakerav gji këtu mende, gji këtu mare vile. I polka pradhali një tano but gjene, dikav avdive, sut në vreme, diken të uloxhinen kë kjera në Kosovo, diken të uloxhinen kjera në Serbia, diken të uloxhinen në Makedonia, soske penen, Ako me kinava vdive bishila de euro, pa do desh besh, gjane Sokovol, o Uroševac, ili pa i Prishtina, ili pa. U redu, ka kine kher, ka uložine, hem ka dorese gjiko shel hila de euro, ali ka volo vreme ka mere, hem to qavo, Wallahi, billahi, thumma, wallahi, odova to trud so trudin gjantut, na ka dikole sartu so diklale. Odova, valan amen, te dika, kotra mare papja so kerje, kotra mare dada so kerje, te na greshin amen. Nego, amen, i si amen jeti te kina diso kin, ma uložin po buder, kaj man gaftavav, se ko te qave. Pralarin, alo vreme te uložina amen ke amare qave. Te uložina ko amare qave, soske, oni ta no amaru buducnost, hem ko dunjalu, ko hem ko ahireti. Ali, amen dika te dalen diso, so ka vredinon samo ko dunjalu ko. Amen dika diso te dalen, so ka naka panen hem on pumare jaka, nishta o kotrodova so tutru din gjantu. Nego, hajde te ushta kotrosojbe, te da pouka, te da te odgojina amare qaven, hem te dika te dalen sa so valan, sa so penja o pengamberi sallallahu aleyhi wa sallam, hem sa so penja o Allahi tabarak e vëtala. A so penja o pengamberi sallallahu aleyhi wa sallam. Efta besh o qavo kana kovode, valan te si ka vele sar te falin o po namazi. Këtëro desh besh, ako na falinot po namazi, po dajek, shaj për njau për nga mberi, sallallahu alaihi wasallam. So më ngav të vakera, pralalim, zhivina ko jek vreme, ka ju amen na odgojina amare qaven, na zhalost, nego odgojina lën, o qafiri, i shkolla, pa amare so penen, pa na ka mu ka me qave gjiko deshuduj, ne beshol gjiko shtar, na makera kja greshka, Greshka kia, soske, ofto sahatja te beshol to qavo sar nemco, misline kovol sar rom, misline kalol i karakteristika sar o rom, o mentaliteti sar o rom, o islam kalol, na vallahi. Nego dik tu odgojn te qave, sar so mangolo Allahi, tabarak e vëtala, hem sar so penolo Allahi. Ja ejuha lëdhina amenu, ku enfusikum wa ahlikum nara, wa kudu en nasu wal hijara. Wa iddet li l-kafirin. So për nëllohë Allah të barë këta. O të menë së veruinen, ara ken kokori të menë përvo, a këtë të aqova, a menë dali ara kamen këtër gjehnemi, përvo pitan je. O dujto, ara ken të menë, pa të mare qaven, këtër jek jak për nëllohë Allah, so i tano, bajakerdi jak soa, ka shtenca hem barenca. Barak. Zamislinen, që ven barak ko jek koftori, ko jek shporeti, na kash nego barte që ve, të vol jak. Vala jo dova ka doresa. O ja unë mërë kijama, ka doresa. Mëngen na mëngen. Veruino kona veruino. O dova ko vol.
Nego hajde amen tova po shlau so penolo nemco. Sus ke shlau. Sus ke valen të odgojina mare qavim. Sus ke të odgojina mare qavim. Vallaj pralalin blago koles ke so mulo. Hem so kamerol. Ali mu kla je ke. So panç putja kodive. So penol. Rabbi khfirli wali walidejn. O Allah oprostin mange hem me dadeske hem me diake. Ha? Blagoleske. A me nikav dive mulo. A, bezendar mukla o Mercedesi, mukla, kova mukla. Mukeno dova. Mukeno dova, subhanallah. Nego diken te dika te odgoina qaven so pala amende ka dika amenda hajri lenda ako so ko avena mare jakap handen. Pa penolo pengamberi sallallahu alaihi wasallam ko vol manusha no sudno dive. Ko vol manusha no sudno dive hem ka dikol bregja se vapja. Pa ka penolo ja rab mena kërgjuma kava, kotar, ka penolo Allah i tabara kjo tala, pa dali tuna mange të vaj e kolendar. Ka penolo Allah i tabara kjo tala, tuna kërgjan, ali muklan gjikas, so kana kërgja, tuke tu do bingjam të sevapi. Subhanallah. Ha? Talalem, pengamberi alai salatu e salam penol ko jek hadizi, ko si ka vol jek hajri buti, jek buti so jek hajri, jek heske, sva ko puti so ka kerola a ka va manush, leske ka gjall se vapi. Ako of so ka kerol. Raz mislinen, avdive, u mes të tute si ka vete, qave il fatiha, so sva ko puti ka va kerol il fatiha, tuk të ka gjall se vapi, tu zapene, pa si ka vleve se na nema vreme. Si ka dhe tu bre, hajtë të legarale të uqino gjik dhe bile i fatiha na gjanol. Pa si ka vleske tu i fatiha, subhanallah. I fatiha, ko për putja ko dive va kerol për fatiha. O kul hu Allahu ahad, o të uhidi, so mangolo Allahi. Si ka vte qaveske, subhanallah. Nego to qavo që rolo, valen të gjallë gjik dhe aver, të siklon, diso, so valen leske, hem so valen tuke pralan. Vallaj, blago koleske so mukla gjikas, so ka gjanon sar të ispratino dhe subhanallah. Se avdive amen dika, kan amerol amen gjeqiko, amen vrrkaj kohogja. Te dika në gjanav me darav të në nxarav dhe. Tu dara? E pose, mange gjeqiko, hem mange, hem isi tu hrabros të vakere, o hoxha lila mandar 500 euro. 500 euro valan të lol tutar. Soske, tur li far gjenaze valan të tovolpe. Soske na tove tu të dadeske gjenaza, të praleske gjenaze, soske tu në të na tove. Soske tu të na tove. Ama kana ka mukheje ke qave, kana ka utgojinele, ko islam, vallaj odova qavo, hem ka rovol, hem ka tovol tut. Ha? A vallaj me hinu ma prisut nuk o jek gjenaza, ka jek manush, anja o qefini, hine o qefini sa kalo. O qefini, hine sa përlëbo. Melalo. Ali, subhanallah. Me penavleske, nashtia men të pacarale, a kale qefinia. Abe, ajde, dikti buti, zavrshin po buder, po sigote. Pralalen, buti bitno të dika ke save vasta ka pera hem ka na kamera. Buti bitno ka va. Amo, ma te haltu të gajla akot muklan të qave. O të gojnxan të qave. Ov ka zavërshin ot kesa. Ov ka kerol të ke dova. Hem leske insha Allah ka vol primini. Hem tuke ka gjallë se vapi. A ka va jo dova so avalan amen të doresa pralalen. Na të dika amen, të da e qaveske, kërë anë Kosovo. Po nikat vishë në ka i rinull për anë Kosovo të qavove. Nikat anë i Serbia ka në ka i rinull për të qavove. Gjane ka në ka i rinull për hem të men. So penen me ka në kovon ma purani për me ka gjavë. Gjane ka në ka i rinull për men. Duj ma në shau kotar, duj a katar a gjukar ka i rinull për men të le. Se pirindoj, në ka i rinull për men të beshen. Ka gjanë jek duj kurket rin, jek mase ka beshen. Ama na ka i rinën të men. Manusha, po të rianda, saranda besh,
ani nemačka, so hine lengo nijeti, džava ani nemačka, duj bež kera buti irinama, ake saranda bež di kele akate. Amen. Na hinam ustanju te razumina kaj, aka vaj očači pepralalen, hajde te odgojina mare čaven, on te džanen, hajde te odgojina mare čaven pralalen. So, te holana amare chavenza kana greshinen premalo Allahi. Te holana amare romienza kana greshinen premalo Allahi. Wallahi ana Qur'ani penol so valante mangano anave Allahisko he manga he valante mrzina ko anave Allahisko. Kana amen mrzinjam amare chaven hatri Allahisko. Ha? Nego amen janesan hinam amen roma pogotovo. Kana greshino li chai me praleski. Kana greshino lo chavo me praleski. Me hinu ustanio te vakerav sfashta me praleske. Dikti chai. Dikto chavo. Ali kana mi chai bayrol. Kana mo chavo bayrol. Subhanallah mo mui panolpe. Nashti vakerol mo mui me chaveske. Ma greshina jukar. Ma kerakava. Ili ma kerakava. Aki sar hinam amen. Hajde te jana. Te holana mare chavenca. Sasu holana disoske. Soi dunia luchko. Te holana amare chavenza pralalen. Haide, subhanallah, nai loshni buti, so di krium me yakenza, mashkaramen de roma, o mush, o dad, početni tekbir kerol Allahu Akbar, alesko chavo podoinol po kundre, a hem ni klo lavrial. Kajja. Kajja. A na dženete va kereleske, haide prvo falin tu, pa posle iklo. Ana jane, hajde te odgojina, amare čavena na savko stil. Ana savko stil te odgojina len pralalen. Ana amen te odgojina len, vallaj, avdive amen, nahinam tu i odgojina amare čaven. Tu i dalen edukacija. Pralalen amare čave, avdive, na janen te šunen. Na janen te šunenun. Sar so tu janjan te kandete dade, na janen. Amare chave avdive jane so janen te keren. Janen samo te diken. Ako ka diken upetute, on da ka keren. Ako na ka diken upetute, on na ka keren. Pa so dikenon. Razmislim, i škola vikinul tutano telefoni od direktori penoltke, to chavo bre, marol pe akalea, okolea. Nisar na džal nikasa. I ja volo kere o chavo tu penelecke, abe mo chavo. Pa na džal da džukar tu te hastu ta kalea, te na kere lafia kalea. Ama saro te razumino la kia butika na ekfasho Oberhausen, ekfasho Mülheim, na kero la fitua. Sar. Sar te odgoino pa dova chavo. Of di kol kai o tata na kero la fia kalea. O tata holano la kalea. O tata na ne shukara kalea. Io mislino kai o tata io rambo e me da valante kera va giukar. A giukari o sistemi e chavengoro. Nego, amen jana samo, so, te dica dic a shunjanles ko chavo. A diclano koleski chai. Amala. Dic te chave. Se tu ka panete yaka. Pralalen nai loshni buti emanusheski so saka mu kola na kava dunia luko. Sa su janen sara kamu kale. Ali nai loshno i so za sa di so kada jevapi Allahiske. Hem kada jevapi te chaveske me chaveske. Kada javapi anglolai te chiake me chiake. Kada javapi anglolai azogel te romiake me romiake. Kada javapi? Kada javapi amen inam so penjao penga me zoslem. Chobanya inam. Amare bakrenge. Koi amare bakre? Amari porodica. Ha, mangi na interesino. Mangi na interesino. Na, na ne mangi na interesino. Na ne mangi na interesino. Nigo kade javapi? Penjao pengamberi ali salatu salam. Kosudno dive. Kovol je ktišina. Niko na kavakerol, samo kašunen je glaso, orome mirom ni halpe, soske halpe, tu džan džan na vaker džan mange. Odgojin hem terom jada. Vaker lake je kadizi so šun džan ani džuma, kana ka irine tu, vaker lake. Vaker te čavenge, vikin te čaven. Wallahi, kada dje vapi, prvo hemo dujto pralalen, amenge, valan ono dunja luko, soske, valan amenge znanje, valan te bičala, a, svako amendar, valan te bičalen, po idajeke čave, te učinol, pa te avol, hem kanaka avol, te džanol so vakerol.
te janul znanie te vole znanie akava balana menge pralalen haide amen suisia meno chavoren po tikne po eftav to besh desh besh desh duj desh panj haide te dika te odgin te odgoinalen sarso allahi mangol sarso allahi mangol akavai but bit no pralalen molina allahi tabaraka wa taala te dolamen uspeh ku amaro životo molina allahi tabaraka wa taala te baya kerol amaro znanje amare chavengo znanje molina allahi tabaraka wa taala te jana te shai te regara amare chaven te ucinen wa aquli qawli hada wa astaghfiru allahi li wa lakum fastaghfiruhu innahu wal ghafurur rahim shunen so de sinjape ani saudia hem kazavarshina ani saudia de sinjape ine duya mala Duja mala so butman glepe. Hem je kotro divesa, je kamal kinol desh kasete muzikake peč havenge. Kinol desh kasete, sarav dive amen so kina tabletja, hem panč pare na da so dikena mare čavena na la tabletja. Kinja desh kasete hem u kol kere. Pa do neko vreme, akava so kinja u kasete merol. Mangolo Allah i tabaraka wa ta'ala, merol. Je kotro divesa dikona në suno o amal, hem penol, amala. Ako, isi tut hatri, ko amaro, mangi pesoj hine amen, amala, gja vaker, me qavenge, ne ka furdën o dola kasete. So s'ke me dam, gjevapi, bashakala kasete. U shto lomaru, u shpenol, sartë të gja me, ko qave, o qave ka penen mange, o dovaj uspo me, kotro, datë. Sarte va che rafte forte no della cassette. O tu tu dive, dui tirat, palem di cole cosuno. Palem penol, amala, tu izgleda na mangema, già vaker me, chavenge ne ca forte no della cassette. Gial, o amal, cano stol cotro soibe, gial, penol, tumaro dadi, mena nema, Tumaro, tumari sila, so shajte keren tumen, ali me diklum le a gjukara, gjukara, gjukar ki, Kosuno, aman, kerjamange, aman, te vakerav të menge, te forden od la kasete. Soske ov i tano ko azabi. Kana shune no qaveka i ov i tano ko azabi, le no kasete forte. O trin të dive, ov dikol palen pe amale kosuno, penol, o Allah i dena gradino tut, o slobodin gjanma. Palaren, so man gav te vakerava kale. Amen hi nam od Allah so kina, razne blotutja amare qavenge, razne tabletja, anadikahem na interesin e lamen, on so shunen. So shunen on, so diken on, so keren on kodova tableti. Talalen, a vallahi, billahi, tallahi, amen, kada gjevapi basho dova tableti. Kin pete qaveske, pinda euro, ben ishta nana, kin leske vre, ma kin leske vre. Ashta bre, o psikologja an Italia penen, gjiko dhe shushtar besh, në valan një këqavorot të vole telefoni. Na këtë dhe shushtar besh. Amen këtëro trin të masek, veç po qmina të nuk kalës kjo telefoni ku kanë, soske, kurania të së vole. Ma mu keno do la, subhanallah, priqe, tu gila bleske kurani sër, sosi ka vgjamen o pengamberi sër sërëm, hem nash këtëro do la telefoni të qavesko. Wallahi kada gjevapi pralalen. Jek vikinol me penol, abe, mu qavot se rirap në sovolbe, sar daral, sar. Ime pramske, paso dikollov celo dive, paso gjaname o dikollov la Spider-Mania, sar Dracula, sar. Pa odovajo problemi jo, celi rat, sa njinol, sar o Spider-Mani, hale, hem, marole, hem. E pa se vikine hoxate, gira vodke kurani. Ma na, Si tu do a tableti kotro to qavo, iri pasika vle sote dikol. Se vallaj kada gjevapi pralale. A kavaj buti bit në të gjana. So jek dive, kada gjevapi janë glo Allah i tabara kjo tala. Pralale, a kja khutba, ma nglum samo te vazda kokori amen, kotro sojbe, se o qavore bajron. Gjera ti shaj të qavo hine dhe panç besh, He mislin gjan ka i tikno avdive, disave të men darveç biqalgje edhe e qien koroma, a disave në veç i silen borja koker. O dova qavoro veç u volo baro. Hem isto akalat aso i silen tikne,
ta i sako ven veç bareon. Mana shalto vreme, tu i misline, tu i dele diso kotro dunja luko, a te bistreso valan leske kotro ahireti palani. Ma dozvolin gjiko averte si ka vole, so tu valan te si ka vele. E ma di che avere chaven, nego dik kokoritut. Kokrajo, va kera vjek hadizi kotro pengamberi, sallallahu alaihi wasallam, so penol. Ako jek muslimani, shune shukaro hadizi, ako jek muslimani, hasal pe phale, kotro jek buti, o Allah ja zëvëgjel penolo Muhammedi sallallam, na ka lulleski dusha dok na ka iskushinele ko isto problemi. Allah. Adi klena mende, na sholi qaja, ka adi klani qaja leski na shkla, ka na palo duj mase këhem mlida na sholi. Wah. Tu Hasan dilan? Nao vna valanjao, valanjar te panola o valanjar. E tu so valanjar? Ha? Wallahi na bistrol. Pazinen, ma te dika e averen, nego valan te dika amen, hem kana kashuna kotro e kamaro pralzo, desinja penes ke diso, te pene, inna lillahi wa inna ilahi rajiun. Soske? Amen. Hinamo dolaro ma, so kava lafi, inna lillahi wa inna ilahi rajiun, në gjanate o potrebinale. O gjande peneno, inna lillahi wa inna ilahi rajiun, valante o potrebinale, svako puti so desino, petu ke diso loshno. Qito vol të tke, se vapi. Pa penodo Allah ja zë vëgjana në Kur'ani, ako desino petu menge diso, hem të men vakeren inna lillahi wa inna ilahi rajiun, o Allah i ka përol të men se vapienca. Do ka dive amen di koroma, ka shune, ej, mu do filani, ma beso va kere, na veruina, o manush me qiqele kokropo, o vnik lilo, a, i rinjepe o manusha, hale gulashi ta, o manush, na, na veruina për mage. Sa na veruina për tuke, mu do, mu do. Ego amen, na gjanani të dva kera, kana inna lillahi wa inna ila rajun. Hem s'fa ku puti so shuna so mullo gjiko, na vakera inna lillahi, wa inna ilahi rajun, nego vakera, so vakere, bre, na shalgjam, o se vapia, këtro Allahi të barak e o ta'ala. Pra lalen, a këva jo i baza, so valan s'fa ku, te shunol, a, heme qaven, te odgoinolen, te dikhol, so dikheno qave, te sikaven te qaven, wallahi pra lalen, hulinen te qitinen, hulinen, hem diken, sa ve cërte një i tane harami bashë qave. O gjandeva kërgje këtëro cërte një so i tane harami të dikeno qave. A subhanallah, bashë amare qave, o do la cërte një diken. Wallahi pralaren, isi jek igra ko PlayStation, Call of Duty vikinol pe. O do la, so kërgje, o qafirja, që te manushe andre ki jek soba, a? Hemov gjallem, mu darol gjika se kerol. Ali ka na hullon ko vece, ki igra, dike ko vece, o table, so ajetja kuraninca. O ajetja ndru kurani, ano vece qite, ani igra. Hem to qavo, hemo qavo, bashkë odja igra këllo. Ko je ka ver pralalen, ko Fortnite, isi jek level, so valen të një, të gjako dujto level, valen të rumine i qaba, pralaren. Znaci to qavo e mo qavo valen të rumine një qaba, të një klon ko aver level. E a mo qavo e mdo qavo jet vaka që kërol të parol, sa i qaba të gjako dujto level. Hajde të rika su keren amare qave, su keren amare qave. Ili amen kërgjame qave, hem dalen samo të han, për në gjavë për nga mberi sa sëllëm, O manush ka nabull kere kesenca, o doa i sadaka. Nego amen ava kere kesenca, ake me tume nikët në qëti të qalon, ake han. Na, na gjalla që kar. Nego gjall, tu kërë gjanë sadaka të qavenca. Molin Allah i të barak e vëtala, pralalen, to vol amen sarazia. Molin Allah i a zëvëgjel, amare qaven të baja kerole në Allah i të barak e vëtala këtë dini. Molin Allah i të barak e vëtala të sikavole në dini. Molina Allah i të barak e vëtala, amen të ova se bepi, ako na gjana të bi qalalen gjikde, so on ka gjanen të si ka vena mare qaven.
Molina Allahi Tabaraka wa Taala to prostino la men. Savdivei Jumaya pralalen roden op prost kutro Allahi Tabaraka wa Taala. Molina Allahi Tabaraka wa Taala te vazdola mere derejeti ano jenneti. Molina Allahi Tabaraka wa Taala per rahmetia te duyarola men kutro jehenem. Wa aquli qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa aqimis salah.